Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Ирина Николаева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 20 000 ытла ҫухрӑм парӑнтарнӑ чӑваш шыравҫи Ҫурҫӗр флочӗпе вырӑс географи пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ экспедицирен таврӑнчӗ. Тӗллевӗсене палӑртса сӗнӳсене йышӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи обществӑлла канаш ӗҫе пуҫӑнчӗ. 30 ытла фильма пахалама пултарӗҫ. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль куракансене йыхравлать. Правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ӗҫлекен обществӑлла канашӑн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Аса илтеретӗп, ӑна Олег Николаев указӗпе икӗ эрне каялла йӗркелеме йышӑннӑ. Ҫак канаш регион ертӳҫин советникӗсен институтне ылмаштарӗ. Унӑн тӗллевӗ – республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине аталантарас тӗлӗшпе сӗнӳсем хатӗрлесси. Пӗрремӗш ларура Олег Николаев канашлу органӗн ертӳҫисемпе паллаштарчӗ. Председателӗ Наталья Партасова. Унӑн ҫумӗсем Андрей Александровпа Игорь Кортунов, секретарӗ Инна Исаева. Канаш пилӗк комисси ҫине пайланса ӗҫлӗ. Ларура вӗсен йышне камсем кӗрессине суйларӗҫ. Экономика аталанӑвӗ ял хуҫалӑх предпринимательство, транспорт тата туризм комиссине Игорь Кортунов ертсе пырӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, строительство, экологи тата ҫутҫанталӑк тытӑмне Алексей Мурыгина шанса пачӗҫ. Социаллӑ политика тата сывлӑх сыхлавӗшӗн Ильдар Абызов яваплӑ. Вӗренӳ, культура тата нацисем хушшинчи хутшӑнусемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Андрей Александров татса парӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемпе, парти уйрӑмӗсемпе тата обществӑлла организацисемпе Анатолий Коршунов ӗҫлӗ. Халӗ обществӑлла канашра 25 ҫын. Наталья Партасова ҫак йыш хушӑнса пырасса пӗлтерчӗ. Сычуань Чӑваш Ен агропромышленноҫ проекчӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа республика ертӳҫисем тимлесех тӑраҫҫӗ. Китай усламҫисем пирӗн тӑрӑхра ӗне ферми тӑвасшӑн, тырпул акса ӳстересшӗн. Ҫавӑн пекех типӗ сӗт кӑларакан завод хута ярасшӑн. Продукцие вӗсем хӑйсен тӑрӑхне ӑсатма палӑртнӑ. Хальлӗхе ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртессине Чӑваш Енре чарса лартнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Китайпа Чӑваш Республикин хутшӑнӑвӗсем уҫҫӑн пулса пымаллине, тӗрлӗ йышӑну тӑвас умӗн вара чи малтан халӑх шухӑшне шута илмеллине калать. Ку тӗлӗшпе татса памалли ыйту ҫаплипех нумай. Сычуан Чуваши проектӑн материалсене ҫав хутсем тухрӑмӑр та эпир. Ҫав хутсенче ытларах проектные инженерные изысканисем ҫеҫ. Ҫак ҫӗр ҫинче ферма строить тума юрать, юрамасть тесе. Но ҫак документсем хушшинче эпир тупаймарӑмӑр проектно-сметной документаци. Ҫак проект-сметной документацинче пулмалла ҫак объектсене, фермӑсене, заводсене мӗнле строить тӑваҫҫӗ, хӑҫан, календарный план теҫҫӗ. Пулмалла тата производство планӗ, то есть хӑҫан ҫак вӗсем 9000 удоя тухасшӑн, хӑш ҫулта, хӑҫан вӗсем выльӑх-чӗрлӗх илесшӗн, хӑш ҫулта илесшӗн, мӗнле кӗртесшӗн, хӑҫан лагунӑсем строить тӑвасшӑн, хӑҫан ҫак тирпейлекен заводсем тӑвасшӑн. Ҫавӑн пек проектсем ҫук, документсем тивӗҫлӗ пулмасӑр питӗ калама йывӑр. Ҫакӑнта мӗнле нагрузка экологине пулать, мӗнле нагрузка территоринче пулать, ҫавӑн чухлӗ ҫӗр выльӑх-чӗрлӗх тытмашкӑн ҫитет-ши, ҫитмест-ши, а ҫавсем кирлӗ вӗсем, расчетпа кирлӗ. Ҫавӑн пирки кунта каламалла, халӑхпа та калаҫмалла, анчах малтан ҫак расчетсене туса кӑтартмалла и экспертиза тухмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Атӑлҫи федераци округӗнчи транспорт прокурорӗпе Дмитрий Конышпа тӗл пулчӗ. Калаҫу транспортри хӑрушсӑрлӑх пирки пулчӗ. Регион ертӳҫи тӗп хулара аэропорт ҫуртне юсассине пӗлтерчӗ. Проект халӗ экспертиза витӗр тухать. Олег Николаев ӑна ҫитес ҫул пурнӑҫа кӗртме пултарасса шаннине палӑртрӗ. Ҫапла майпа кӑнтӑр енне вӗҫекен транзитлӑ авиарейссен шутне ӳстерме май пулӗччӗ. Ҫавӑн пекех юханшыв транспортне аталантарасси пирки те шутлаҫҫӗ. Кун валли республика пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен Валдай йышши карапсем туянасшӑн. Ун чухне Атӑл тӑрӑх кӳршӗ районсене кӑна мар, регионсене те ҫитме меллӗ пулӗ. Сӑмахран, Чулхула облаҫне те, Тутар Республикине те. Республикӑри тӑватӑ районта администраци ертӳҫисене палӑртнӑ. Кӗтменлӗх пулман, пукансене ку таранччен ҫак ӗҫе пурнӑҫласа пынисемех йышӑннӑ. Улатӑр район депутачӗсем пӗр саслӑн пулса Нина Шпилевайӑна ҫирӗплетнӗ. Патӑрьелӗнче виҫӗ кандидатран Рудольф Селиванова суйланӑ. Красноармейски администрацине малашне те Александр Кузнецов ертсе пырӗ. Шӑмӑршӑ депутачӗсем каллех Владимир Денисова суйланӑ. Шупашкар сити-менеджерне ҫитес ытларикун палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацине кам ертсе пырассипе вара конкурс хӑҫан иртесси паллӑ мар. Унти депутатсем нумай пулмасть ҫеҫ хула пуҫлӑхне суйланӑ. Чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрринче пурӑнакансем хулан авалхи пайне илемлетессипе ҫыхӑннӑ концепцие сӳтсе явӗҫ. Тӗлпулӑва Чӑваш Ен правительствипе вырӑнти администраци йӗркелет. Аса илтеретӗп, Сӗнтӗрвӑрри кӑҫал ӗмӗрсене пӗрлештерекен ҫип ятлӑ ҫӗршыв шайӗнчи проектра ҫӗнтернӗ. Ҫавна май унта Атӑл хӗррине хӑтлӑх кӳрсе карапсене чарӑнмалли вырӑн тумалла, культура еткерӗ тесе йышӑннӑ ҫуртсене юсамалла. Проект тума республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Ӑна хатӗрлеме пуҫличчен хула ҫыннисен шухӑшне пӗлни паха. Канашлӑва ҫак тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ те. Унта ҫавӑн пекех Чӑваш Енри ҫамрӑк архитекторсем, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи архитектура бюровӗсен ертӳҫисем, дизайнерсем тата урбанистсем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗлпулӑва Сӗнтӗрвӑрри пуласлӑхӗ пирки шухӑшлакан хастар ҫынсем килессе те кӗтеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Дмитрий Алексеев шыравҫӑ Арктикӑран пысӑк экспедицирен таврӑнчӗ. Ҫул ҫӳреве Ҫурҫӗр флочӗпе Вырӑс географи пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Июльтен пуҫласа эп пӗртте хырӑнман. Мӗншӗн тесен пур ҫемье ялав Экспедицире хырмалла юрамасть. Халь киле таврӑнсан хӗрачи ман ҫине сикрӗ те калать, атте, тет, эс ман пушистый кушак ҫури, тет. Виҫӗ уйӑх ӳснӗ сухалпа халӗ сывпуллашма та шел, тет Дмитрий Владимирович. Ҫурҫӗр флочӗпе Вырӑс географи пӗрлешӗвӗ ирттернӗ комплекслӑ экспедицире вӑл Арктикӑна тӗпченӗ. Мурманскран пуҫласа Чукоткӑна ҫити, унтан архипелагсем тӑрӑх Пӑрлӑ океанри Шпицберген утравӗсем таран кайнӑ, унтан каялла. Пӗтӗмпе 20 пин ытла ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Эпир сакӑр тинӗс тӑрӑх ишрӗмӗр ледоколпа, виҫӗ океан. Экспедицире питӗ хитре северный сиянисем пулнӑ. Питӗ нумай чӗрчунсем курнӑ эпир. Шур упасем пулнӑ, тӑмана пулнӑ, китсем, моржсем тата курнӑ овцебыксем. Тӗлӗнмелле илемлӗ ҫутҫанталӑкпа киленнисӗр пуҫне экспедици пысӑк шыравпа наука ӗҫӗ туса ирттернӗ. Ушкӑнра историксемпе геологсем, физиксемпе сейсмологсем пулнӑ. Дмитрий шыравҫӑсен ушкӑнне ертсе пынӑ. Вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 264 тата 265-мӗш артиллери батарейисем ҫирӗпленнӗ вырӑна тупса палӑртнӑ. Чи кӑсӑкли, ученӑйсем 17-мӗш ӗмӗртех Арктикӑна тӗпченӗ ҫынсем чарӑнса тӑнӑ ҫӗре ҫитнӗ. Эпир тупрӑмӑр 17-мӗш ӗмӗрти укҫа, Иван Грозный вӑхӑтӗнче кӑларнӑ ӑна. Ҫапла эпир калама пултаратпӑр, кунта пулнӑ Раҫҫей ҫыннисем. Чи малтан. Чи малтан. Ҫав укҫана тупни пире савӑнтарчӗ. Тата тепӗр интереслӗ япала тупрӑмӑр, пӑр ҫӗмӗрекен карап, Вайгач. Вӑл путнӑ чӑн-чӑн вырӑна хальччен никам та пӗлмен. Эпир ҫав вырӑна тупрӑмӑр, подводный аппаратпа ӳкерсе илтӗмӗр. Октябрьти революци хыҫҫӑн 1918-мӗш ҫулта путнӑ Вайгачсӑр пуҫне шыравҫӑсем Челюскин пӑр ҫӗмӗрекен карапа тупнӑ. Ҫавӑн пекех Северная земля архипелагра ҫӗнӗ утрав уҫнӑ. Малтан вӑл пӑр айӗнче пулнӑ. Ҫанталӑк ытти чухнехинчен ӑшӑрах тӑнине кура хамӑр ҫул ҫинче пӑрлӑ шыв пачах та курмарӑмӑр, тет Дмитрий. Карап айккинче кӑна айсбергсемпе пӑрлӑ ту пайӗсене асӑрхакаланӑ. Арктика ӑшӑнса пынӑ май тӗпчевҫӗсем ҫурҫӗрте халиччен никам курман тӑватӑ тӗрлӗ вӗҫен кайӑка асӑрханӑ. Шыври чӗрчунсем те архипелагсем патне Лӑпкӑ океанран пыни паллӑ. Ҫавӑн пекех экспедици хастарӗсем Таймыр ҫурутравӗпе Врангель утравӗсен ҫывӑхӗнче тӗлӗнмелле вырӑнсем асӑрханӑ. Тата пирӗн ученӑйсем тупса палӑртрӗҫ пилӗк вӑйлӑ ҫӗр чӗтреннӗ вырӑнсем. Уна хальччен никам та пӗлмен ҫав вырӑнсене. Экспедици шыравҫӑсемпе ученӑйсен умне чылай ҫӗнӗ тӗллев лартнӑ. Ҫурҫӗр флочӗпе Вырӑс географи пӗрлешӗвӗ кӑҫалхи ҫулҫӳреве пӗтӗмлетсе ҫитес ҫулсенче те Арктикӑра тӗпчевсем ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов. Чӑваш Республики чи нумай вулакан регион конкурс финалисчӗ пулса тӑнӑ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе пынӑ тупӑшӑва регионсем чи пӗлтерӗшлӗ литература проекчӗсене тӑратнӑ. Чӑваш Ен конкурса «Чувашская республика. Летопись столетия» виртуаллӑ проектпа хутшӑннӑ. Ӑна наци библиотекинче ӗҫлекенсем ятарласа Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле хатӗрленӗ. Ҫак кӑларӑма виртуаллӑ курав сайчӗ, Чӑваш Ен пирки 100 факт информаци акцийӗ, Ҫӗршывлӑхӑн чи нумай ҫын вуланӑ кӗнеки, тӑван ене халалланӑ онлайн-диктант кӗнӗ. Пирӗн ентешсем проекчӗ нумай ҫынна явӑҫтарма пултарнипе палӑрнӑ. Паян Чӑваш Енре Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери 13-мӗш кинофестиваль уҫӑлать. Чаплӑ уява хӑйӗн керменӗнче Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ йышӑннӑ. Форум Дмитрий Астрахан режиссерӑн премьерипе уҫӑлӗ. «Судьба диверсанта» кинолента куракансем умне пысӑк экран ҫинче пӗрремӗш хут тухать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ фильма ҫав хаяр ҫулсен докуменчӗсене, ҫынсем каласа панисене тӗпе хурса ӳкернӗ. Ӑна тепӗр хут Ҫамрӑксен театрӗнчех ыран кӑтартӗҫ. Кинофестиваль программинче икӗ конкурс пӑхса хунӑ: этникӑллӑ тата регионти кино. Раҫҫей, Беларуҫ, Кыргызстан, Ҫурҫӗр Корейӑри 35 режиссер, продюсер, кино ӑсти тӳресем умне 30 кинолента кӑларӗҫ. Пиллӗкӗшӗ Чӑваш Ен режиссерӗсен фильмӗсем. Вӑл шутра Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен документлӑ картина тата директор фильм. Культура министерствинчен палӑртнӑ тӑрӑх, фестивале санитарипе эпидемиологи йӗркисене пӑхӑнса ирттереҫҫӗ. Ҫакӑнпа пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунса сыв пулашатӑп. Малалла пирӗн эфирта Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен хыпарӗсем, унтан юратнӑран кӑларӑм. Чипер юлӑр.